Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Antu ba tarana Palestin adde Israel zehón bazabazi óiye, musolmanor, Allah hodin tákitam, engori engori. Toi zehón bacca gór bari Palestinor zehón besara gorí félaiye, tóile 25 minit cómoi diye, 25 minit cómoir mazé bout kessú tará ki gorí félaiye, musolmane céc gorí félaiye, aró bout kessú boi asé. Toi hás gorí tóile tarana gorédde ek lombor óilde Nojimullah bái, Nojimullah bái óilde Mondur Mahadali farar, ehón asé Amerikar bukot, New Yorkor mazé. Toi tarana uçíbo de New Yorkottú Nojimullah báiyor átottú. Channelor nam óilde Rohingya Son Nojimullah channel, singer Mohibullah. Toi dui lombor óilde Nur Kamal bái. Tóile tin lombor óilde Gura Solim bái. Toi Gura Solim bái óilde Mondur Moikkemor. Tóile Moikkemor. Tóile hás gorí ki ki hoódde só. Iyór mazé ki nam hoó, yián tui añárar musolmanore bicí ekkán gorí, bedini ókkole zalaito sar, kintu zalai no faribó. No faribó, incállah, no faribó. No faribó, no faribó. No faribó, Israele Folostinore zalaito sar dóri ekku 10 minit, 20 minit, ekku motto 5000 dhali di, iya, iya, 10,000 bóle tin gorí raikké. Nare takbir, Allahu Akbar, Allah, Hammase raikké de, 10,000 bóle tin gorí, hotún sare, toba gorí félaibo, kuwar, incállah. Yiánor babote ekkán hotá hoóre, incállah, onorattún bála lagibo. Tóile ki nam hoó, Israel adde, Felestin adde Israel loiyóre baijjé de yiánor mazé ji, ji. Ekkán hotá hoór, tóile incállah acá gorí onorattún bála lagibo. Tóile yián tuáñrar musolman, duniyar mazé musolman. Bout, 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 bout kal hoito bái Allah. Ó Allah, tui ekka suk tulis Allah, musolmanor uzu. Tóile hás gorí. Ar hobose sai deke hobose bira haiyó. E hoi ar hobose ki hos. Mut lagai zehón, mut lagai zehón, fisa no zaiyo. Bar gari komore, bajai murad golayo. Bar gari komore, bajai murad golayo. Mut lagai zehón, mut lagai zehón, fisa no zaiyo. Bari sarai lore, bajai farad golayo. Bari sarai lore, bajai farad golayo. Nare takbir, nare takbir, nare takbir. Tóile aró hoódde musolman ókkole, bout bosór Allah añára sai tákila, bicí bicí izzot Allah añára óila. Ó Allah. Bout bosór Allah añára sai tákila, bicí bicí izzot Allah añára óila. Tóile abar ki hoó sai? Ade añára sai no tákum, ade añára sai no tákum, maijja sarai golayo. E bari sarai lore, ya, óine, bari sarai lore, bajai farad golayo. E bari sarai lore, bajai farad golayo. Nare takbir, nare takbir, nare takbir. Tóile ar ki hoó? Gura gura masum bacca jiye goi azi, tarar baf ma haner Allah sulun bicai di. Hodún hodún bacca Allah jiye goi azi, tarar baf ma haner Allah sulun bicai di. Gudure gudure haner baf ma, ó Allah. Gudure gudure haner baf ma, ya digi oi fudigi. Ebar gari ko, ebar gari komore bajai, e farad golayo. Ebar sarai lore bajai farad golayo. Nare takbir, nare takbir. Tóile aró bóle, aró musolmane Felestine hom minit cómoi diye de? 25 minit cómoi diye de, 25 minit mazé bout kessú bana gorí félaiye. Tóile aró bout jinis boi asé. Tóile ebar ki hoó? 25 minit cómoi adar tuáñrare dilam. 25 minit bout kessú céc gorílam. Ó Allah. 25 minit cómoi adar tuáñrare dilam. 25 minit bout kessú nosto gorílam. Aró kessú boi asé. Ar musolman, mari bolla kar kamare. Aró kessú boi nai ke. Gór bari